Мероприятие началось с шествия, в котором приняли участие ветераны Отечественной войны, народа Абхазии, матери погибших, школьники, студенты, общественность. Колонна начала своё движение с пересечения улиц Когония и Конфедератов в сторону площади. Участники шествия пронесли флаги Абхазии. Затем трое наездников в национальных костюмах передали флаг начальнику роты почётного караула, а он, в свою очередь, президенту Раулю Хаджимба. Глава государства установил флаг на специальном основании для флагштока. Церемония передачи флага прошла под марш военного оркестра. После прозвучавшего государственного гимна Республики Абхазия слово было предоставлено главе государства. Аԥсны аҳәынҭқарра аҭоурых аҿы иҟоуп хашҭра зқәым, ҳарҿиара мҩаҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло ахҭысқәа. Урҭ иреиуоуп амилаҭтә ҳәынҭқарратә символқәа ирыдҳәалоу амшқәа. Шәышықәсала еиқәырханы иааргон аԥсуа ҳәынҭқарцәа, аԥхьагылаҩцәа, аибашьцәа гәымшәақәа аиааиреи ахьыԥшымреи рбираҟқәа. Аԥсынтәыла иамамызт ҭынч ԥсҭазаара. Иара адунеи аҿы иааннакылоз агеополитикатә ҭыԥ зеиԥшраз ала, ирацәаҩын уи лаԥшықәҵаны измаз аҳәынҭқаррақәа, амчрақәа, аимпериақәа. Аха ҳара ҳажәлари урҭ раԥхьагылаҩцәеи ирдыруан, егьрылшон дарбанзаалак ақәылаҩ иҿагылашьа, ахеиқәырхашьа. Ҩашьара рықәымкәан иаанхеит хьӡи-ԥшеи згымыз ҳҭоурых аҿы Леонраа, Кьалышьбеираа. Урҭ Аԥсны амчхара, ахьыԥшымра рыхьчон дипломатиала, политикатә ҟәыӷарыла, аха ианамуӡалак, бџьарла еиқәных идыргылон зхыԥхьаӡара маҷымыз, хаҵаҵас атәым легионқәа рҿагылара зылшоз архәҭақәагьы. Аидысларақәа рҿы, ашьаарҵәыратә жәыларақәа рҿы иӡрыжәхон аԥсуаа рдоуҳамч, рцәаҩа, рҟазшьа. Аибашьцәеи урҭ раԥхьагылаҩцәеи ԥхьаҟа инеиуан Аԥсны абираҟ аанкыланы. Ҳара ҳзаҵәымызт ҳхьыԥшымра азыҳәан ҳақәԥараҿы. Еишьцәаҵас иҳавагылан Кавказтәи ашьхаруаа жәларқәа. Убас иҟалеит аҵыхәтәантәи Ҳџьынџьтәылатәи аибашьраангьы, 1992–1993 шықәсқәа рзы. Иахьа ҳаԥсадгьыл ԥсаатәҵас иахаԥыруеит ҳаибашьцәа хьӡырҳәагақәа ршьала икәабоу Аԥсны аҳәынҭқарратә абираҟ. 25 шықәса ахыҵуеит шьала иааго аиааира ду. Имариамызт аҳәынҭқарратә абираҟи агерби рыдкылара апроцесс. Уи иаҿагылан ҳтәылеи ҳажәлари рҭоурых аҵәаӷәа ахьызшьуаз ақырҭуа милаҭ шовинисттә еиҿкаарақәа, Қарҭтәи амитрополиа адҵақәа рынагӡара иазыхиаз аҭыԥантәи аполитикцәагьы. Аха урҭқәа зегьы рҿагылара рылшеит ҳмилаҭтә хақәиҭратә ԥара аветеранцәа, ҳаԥхьагылаҩ ду Владислав Арӡынба напхгара ззиуаз апарламент адепутатцәа. Урҭ иаадырԥшыз аҟәыӷареи ачҳареи аполитикатә хшыҩҵарреи ирыбзоураны иҳауит ҳажәлар зегьы рзын игәазырҳаган иҟалаз алҵшәа ду. Закәан ҷыдала ишьақәыргылахеит ҳҳәынҭқарратә бираҟи ҳгерби ҳгимни. Абираҟи агерби равтор иналукааша аԥсуа сахьаҭыхыҩ, ауаажәларратә ԥхьагылаҩ Валери Гамгиа ихаҭагьы наунагӡа даанхоит ихьыԥшым Аԥсны аҭоурых аҿы ахақәиҭреи аҟазара ҳараки дырсимволны, доуҳатә ԥхьагылаҩны. Гәадурала зыӡбахә ҳҳәатәу ҭоурыхуп абираҟ автори Владислав Арӡынбеи ари иреиҳаӡоу амилаҭтә проект аԥсуа бираҟ аларҵәаразын аидеологиатә шьаҭа ӷәӷәа аҭаразын еидырбалаз аџьабаа, иазкарҭәаз аԥхӡаша. Акыр иаԥсоу ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа нхыҵ-аахыҵ, акыр иаԥсоу ҳџьынџьуаа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарратә абираҟ амш. Иазҳалааит ҳтәыла амчхара, ишәҭыкакаҷлааит ҳшьам, ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла. Ҳбираҟ лаша иаҵагыланы ԥхьаҟа инеилааит ҳажәлар уаҵәтәи рԥеиԥш, знапы иану аҿар, шьарда аамҭа Аԥсынра! Празднование Дня флага продолжил телемост Сухум — Черкесск — Эшкишехир — Амман. Главная цель такой виртуальной связи между представителями Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса разных стран мира — стать ближе друг к другу в такой важный день и рассказать об истории праздника, о важности и значении государственных символов Абхазии. Рената Шакая, Алексей Гухава, Абхазское телевидение.